Okay, I will continue this morning down lecture. The Buddha teaches how to manage life. អាភិបនឹងបន្តមេរៀនកាលពីព្រឹកមិញតទៅទៀតនៅអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បានបង្រៀនយើងពីវិធីដែលរៀបចំជីវិតឲ្យល្អ The Buddha teaches us the two aspect or perspective of the Dharma. One is the karma, another is Dharma. But karma itself is included in the Dharma. Okay. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនពីទស្សនៈពីរយ៉ាងគឺទី1ទស្សនៈនៃកម្មទី2ទស្សនៈនៃធម្មៈតែតាមពិតទៅពាក្យកម្មហ្នឹងក៏រាប់បញ្ចូលក្នុងពាក្យថាធម្មៈនោះដែរ Why karma is actually Dharma is important, but why karma is taught by the Buddha in India. The Hindu tradition, they believe in karma before the Buddha came to the world. សួរថាហេតុអីព្រះអង្គចាំបាច់ចែកចេញជាពីរអញ្ចឹងព្រោះថាពាក្យកម្មៈនឹងវារាប់ចូលក្នុងពាក្យធម្មៈដែរដោយសារតែនៅសម័យមុនព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកសាសនាហិណ្ឌូឬសាសនាព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងជាអ្នកជឿលើកម្មដែរតែវិធីជឿលើកម្មរបស់ពួកគាត់ហ្នឹងគឺផ្សេងPrince Siddhartha Gautama by himself was born in a Hindu tradition. His naming ceremony is held in Hindu traditional way. Okay. អញ្ចឹងហើយព្រះអង្គម្ចាស់សទ្ធត្ថៈហ្នឹងក៏ជាអ្នកកើតមកក្នុងប្រពៃណី Hindu ដែរសូម្បីតែនៅក្នុងពិធីដែលដាក់ឈ្មោះថាសទ្ធត្ថៈហ្នឹងក៏មានធ្វើពិធីដែរ This is the reason that the Buddha brings karma to the teaching of the Buddha, but it's different from Hindu teaching of karma. It's Buddha updated the idea, the perspective of karma. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏នៅតែប្រើពាក្យកម្មៈដែរដែលសាសនា Hindu គេបានបរៀនពាក្យកម្មៈហើយព្រះអង្គទ្រង់អាប់ដេតឲ្យពាក្យថាកម្មៈនេះដែលត្រឹមត្រូវនោះយ៉ាងដូចម្ដេច As I said this morning, what is karma? Karma is whatever you speak volitionally, whatever you do, whatever you think volitionally. These are called karma. This is everybody following the law as a karma. ដោយដែលអាត្មានិយាយសម្ដែងប្រាប់ព្រឹកមិញហើយស្អីទៅជាកម្មគឺជាអ្វីដែលញាតិញោមធ្វើដោយកាយដោយវាចាដោយចិត្តដោយប្រកបព្រមដោយចេតនា Hindu believes in karma. Anyway, everybody should believe in karma. What believing in karma is believing in oneself. Whatever you do, whatever you speak, whatever you think. តិណាមលេតិណាមលេលោកគូនឹងអីនៅវាចាតិណាមលេ Believing in karma is believing in oneself. ដែលពុទ្ធដែលសាសនា Hindu គេឲ្យជឿនៅពេលដែលជឿកម្មរបស់គេហ្នឹងគឺជឿលើខ្លួនគេជឿលើអត្តខ្លួនគេ Believing in oneself means whatever you speak, whatever you think, whatever you do. ពាក្យថាជឿលើខ្លួនគេហ្នឹងគឺជឿលើអ្វីដែលខ្លួនគេធ្វើខ្លួនគេនិយាយខ្លួនគេគិត Do you think is it reasonable or not reasonable? ខ្ញុំគិតថាវាសមហេតុផលឬមិនសមហេតុផល Acceptable or not acceptable? Not acceptable. So everybody can accept it, right? If you do not want to accept what you speak, who will accept this action, right? Yeah. បើសិនបើខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់តើនរណាគេអ្នកទទួលស្គាល់ Because karma is not strange anymore. The karma is that we do in everyday life. This is called karma. ពាក្យថាកម្មហ្នឹងវាមិនមែនជាអ្វីដែលនៅឆ្ងាយទេគឺជាអ្វីដែលយើងប្រព្រឹត្តទៅសប្តាហ៍ក្នុងជីវិតរបស់យើងនឹងតែម្ដង But mostly the traditional Buddhist people do not learn karma very seriously. They believe in karma as a fate. Fate, you know, fate is something determined that you have to do. You have to do by faith, by fate. Okay. អញ្ចឹងហើយជាទូទៅអ្នកដែលគេហៅ traditional Buddhist មានន័យថាអ្នកដែលជឿព្រះពុទ្ធសាសនាតាមប្រពៃណីគាត់ជឿដោយសារអត់យល់ពាក្យថាកម្មនឹងពិតប្រាកដយ៉ាងម៉េចទេគាត់ជឿដោយជំនឿដែលគាត់គិតថាធ្វើអីទៅវានឹងបានជាអី The past karma is of course not possible to change, but the present karma you can change. លោកថា
កម្មក្នុងអតីតដែលវាបានធ្វើកន្លងទៅហើយយើងមិនអាចមានឱកាសដើម្បីនឹងផ្លាស់ប្ដូរវាកើតទេតែកម្មបច្ចុប្បន្នយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរវាកើត This is the reason that the Buddha doesn't refer too much to the past karma, but he refers always the present karma, present activity, be present. ចឹងហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនឲ្យបដោតទៅលើកម្មដែលជាអតីតនោះច្រើនទេគឺព្រះអង្គបង្រៀនឲ្យយើងមើលកម្មក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះឯង When the Buddha brings the karma to his teaching, his sasana, it's because he doesn't want to go against the Hindu tradition in India, because Hindu was before, located in India, before the Buddha was born. ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងពាក់ព័ន្ធលើកឈ្មោះថាកម្មនឹងឡើងមកក៏មិនមានអ្វីដែលខ្ទាស់នឹងពាក្យកម្មដែលប្រើមុនព្រះអង្គត្រាស់ដឹងទៀតនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាក្នុងសាសនាហិណ្ឌូប៉ុន្តែកម្មរបស់ព្រះអង្គដែលបញ្យល់ខុសពីកម្មរបស់ហិណ្ឌូបញ្យល់ But the Buddha updated how to work, how to do karma by jnana sampayutta citta. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់មានន័យថាទ្រង់អាប់ដេតគឺធ្វើរបស់នឹងឲ្យវាថ្មីឡើងដោយការសាងកម្មដែលប្រកបដោយញាណសម្បយុត្ត Just believing in karma is still jnana vibhuta. It is going around the cycle of life and death. Life and death, it will never be ended. បើសិនតែយើងគ្រាន់តែជឿលើកម្មផលព្រោះថាបច្ច័យពីការជឿគ្រាន់តែជឿដែលយើងហៅហ្នឹងណាលើកម្មផលហ្នឹងវានឹងធ្វើឲ្យយើងវិលកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែល You understand? This is very important. I'm just telling you very slowly. Karma is usually done by samudaya satcha before the Buddha. ចឹងមានន័យថាកម្មដែលគេធ្វើមកកន្លងទៅហើយណាវាមានតាំងពីសម័យពុទ្ធកាលទៀតតែកម្មដែលគេធ្វើហើយមុនសម័យពុទ្ធកាលជាកម្មដែលគេធ្វើបរិវារដោយសមុទយសច្ចៈ But after the Buddha, karma should be done by magga satcha, which means whatever you do should be mindfully accompanied by wisdom, understanding. ចឹងហើយបានក្រោយពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងហើយហ្នឹងកម្មដែលព្រះអង្គបានពោលឬបានសម្ដែងនឹងកម្មដែលព្រះអង្គបានបង្រៀនគឺតែងតែបរិវារដោយមគ្គសច្ចៈ Understand? There are akusala karma and kusala karma. Akusala karma is accompanied by 12 types of akusala citta. Kusala karma is accompanied by 8 types of kusala karma, mahakusala karma. អញ្ចឹងហើយពាក្យថាទាំងអស់ហ្នឹងក៏គេហៅថាកម្មមានពីរយ៉ាងគឺអកុសលកម្មនិងកុសលកម្មកុសលកម្មមាន12ប្រភេទដោយចិត្ត12ប្រភេទធ្វើដោយចិត្ត12ប្រភេទកុសលកម្មដែលជាមហាកុសលហ្នឹងធ្វើដោយចិត្ត8ប្រភេទ Do you feel clear? Yeah. You must be clear. This is very important point. If you do not be clear this point, it's very difficult to do the karma right way. បើសិនបើញាតិញោមអត់យល់កន្លែងហ្នឹងច្បាស់ទេវាមិនងាយនឹងធ្វើកម្មធ្វើកម្មហ្នឹងបានត្រឹមត្រូវដោយសមាទិដ្ឋិដោយកុសលពិតប្រាកដទេ To be kusala karma, what type of citta is accompanied? 8 types of mahakusala karma, right? Yeah. Mahakusala citta. And to be akusala karma, what types of citta is accompanied? 12 type of akusala citta, right? The karma is done by the people before and after the Buddha. Karma is usually done by samudaya satcha before the Buddha, right? Yeah. After the Buddha, karma should be mindfully done by magga satcha, jnana sampayutta, mahakusala citta, right? Yeah. ចឹងហើយពាក្យថាកម្មរមែងត្រូវបានគេធ្វើមកពីមុនហ្នឹងដោយមុនព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងហ្នឹងបរិវារដោយអកុសលចិត្ត12នៅពេលក្រោយពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងហើយក្នុងលោកកម្មដែលគេធ្វើហ្នឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនឲ្យធ្វើកម្មដែលប្រកបដោយបរិវារដោយញាណសម្បយុត្ត Look here, karma, volitional action by deed, by word, and by mind. Before the Buddha, it's done by samudaya satcha, accompanied by lobha, dosa, moha.
ញាតិញោមមើលក្នុងត្រង់នោះអាត្មាទៅសេប្រហែលថាកម្មដែលយើងធ្វើដោយចេតនាហ្នឹងគឺដែលយើងធ្វើដោយហៅថាកុសលកម្មក្តីដោយចេតនាហ្នឹងគឺដោយតាមរយៈទង្វើតាមផ្លូវកាយផ្លូវវិចារនិងផ្លូវចិត្តហើយតែងតែបរិវារដោយសមុទយសច្ចៈលោភៈនិងមោហៈជាដើម And people do karma anyway if they do not learn the instruction of the Buddha Dharma. They will not understand clearly. They will do dana, for example. The dana they do with aloba. At the same time, aloba is accompanied with aloba. Okay. អញ្ចឹងហើយមានន័យថានៅពេលដែលយើងធ្វើទាននោះឯងគឺជាអលោភៈតែយើងធ្វើទានក៏ពិតមែនតែក្រោយពីនោះហើយចិត្តយើងបរិវារដោយលោភៈ One of Mahakusala Chitta in a great positive consciousness, 8 types of great positive consciousness can bring everyone to human world and 6 deva worlds. មិនថាកុសលកម្មណាមួយទេកាលណាធ្វើដោយមហាកុសលចិត្តទាំង8ដួងមួយណាក៏ដោយក៏ត្រូវតែនាំយើងឲ្យទៅកើតក្នុងភាពជាមនុស្សហើយនឹងទេវលោក6ជាន់ដែរ Why does human world exist? Why does a human world exist? ហេតុអីបានជាមានមនុស្សភូមិ It is because 8 types of consciousness you do, right? Yeah. សួរថាហេតុអីបានជាមានឋានមនុស្សហ្នឹងដោយសារយើងមានអាចិតមហាកុសល8ហ្នឹងបានវាទៅសាងឋានមនុស្សនឹងឡើង You understand? Yeah. So to construct universe, to build universe, is there any creator is necessary to do according to the Buddha's teaching? តាមព្រះពុទ្ធដីកាតាមពាក្យពេញប្រដៅរបស់ព្រះអង្គអ្នកដែលសាងលោកហ្នឹងសាងឋានមនុស្សហ្នឹងសួរថានរណាជាអ្នកសាងពិតប្រាកដ Type of great positive consciousness. No, it's any creator necessary or not necessary? Not necessary. Not necessary. Do you understand? Yeah. This is important because in the religion they always try to depend on the creator God. Yeah. But in the Buddha's teaching, there's nothing to do with the God. This God, nothing to do. We don't need that God, right? Yeah. លោកថានៅក្នុងលទ្ធិផ្សេងៗហ្នឹងគេព្យាយាមស្អីតិចគឺអតិទេពអ្នកបង្កើតលោកធាតុពិតអ្នកបង្កើតលោកយើងពិតប្រាកដហ្នឹងបង្កើតលោកមនុស្សនេះពិតប្រាកដហ្នឹងគឺមហាកុសលចិត្ត8ហ្នឹងឯងហើយអញ្ចឹងសួរថាយើងត្រូវការGodទៀតទេត្រូវការអតិទេពទៀតទេអត់ត្រូវការទេ Do you think that science needs that such a creator God to explain the universe? ខ្ញុំជឿថាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេត្រូវការ God ហ្នឹងមកបញ្យល់អំពីរឿងចក្រវាឡឬក៏ជាភពផែនដីនឹងដែរឬទេ Yes or not? No, science doesn't need any creator God to explain about universe, right? Yeah. Buddha is the same. Buddha has no need to explain the universe with the supreme God. ណាមិនថាតែអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទេព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គឯងហ្នឹងក៏គ្មានបញ្យល់នៅការបង្កើតលោកនេះដោយសារថាអាទិទេពណាមួយជាអ្នកបង្កើតដែរ Yeah, you have to be careful to answer when someone asks, do you believe in God? There is nothing to do to believe in God or not to believe in God according to the teaching of Buddha. There is no role of a God for to explain the universe. បើសិនមកមានអ្នកណាសួរញាតិញោមថាតើភពផែនដីនេះកើតមកដោយសារណាកើតមកដោយសារអាទិទេពទេឬចម្លើយគឺត្រូវឆ្លើយថាទោះបីអ្នកឯងជឿលើអាទិទេពក្តីមិនជឿលើអាទិទេពក្តីភពផែនដីនេះនឹងត្រូវបង្កើតឡើងដោយមហាកុសលចិត្ត8នឹងឯង You understand? Yeah. Don't listen to it. It's very traditional with the traditional ear because you have to listen educated ear, right? Otherwise you cannot receive the way that I'm trying to explain. លោកថាប្រសិនបើញាតិញោមយកចរិតលក្ខណៈជាតិចដែលធ្លាប់ស្ដាប់តែប្រពៃណីញាតិញោមមិនអាចយល់អ្វីដែលអាត្មាបញ្យល់បានទេញាតិញោមត្រូវយកចរិតលក្ខណៈដែលញាតិញោមជាអ្នកបានសិក្សារៀនសូត្រច្រើនមកស្ដាប់ដោយតិចប្រភេទនោះទើបញាតិញោមអាចស្ដាប់អាត្មាបាន
Because I was very often asked, do you believe in God? Then I often said, I'm not interested in any God. I am not interested in any God, or whether there's a no God or God. We don't need that kind of a God, even it exists or not exists, right? Yeah. We don't need to care. This is what I often answer. We don't need to care whether there's a God or no God, because Yeah. we don't need that God. Yeah. ជាសំណួរមួយដែលគេតែងតែសួរអាត្មាថាមានកតអត់មានអតិទេពអត់អាត្មាតែងតែឆ្លើយថារឿយជាថាអត់សំខាន់ថាមានអតិទេពឬមិនមានអតិទេពនោះទេអាត្មាមិនត្រូវការអតិទេពប្រភេទនោះឡើយ So that you can think that science doesn't need God, right? Yeah. Science doesn't need that God to explain the universe. The Buddha doesn't need that God to explain the universe too. មានមើលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមិនត្រូវការអតិទេពមកដើម្បីពន្យល់អំពីចក្រវាលឬភពផែនដីទេហើយព្រះពុទ្ធក៏អត់មានត្រូវការអតិទេពមកពន្យល់ពីចក្រវាលនិងភពផែនដីដែរ We don't need that God, right? Yeah. We don't need that God. We have no role of a God according to the Buddha's teaching to explain the universe. Yeah. បើតាមអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនគឺអត់មានទួនាទីរបស់គាត់ទួនាទីរបស់អតិទេពនឹងដើម្បីមកពន្យល់អំពីភពផែនដីនេះទេ Don't say we don't believe. It is something that you go against those who believe in, right? Yeah. If you say you don't believe in God, and you are going against those who believe in God. If you say we believe in God, you will go against those who don't believe in God, right? Yeah. But we are in the middle way. We say no, God is necessary to explain. And whether God exists or not exists, it's no matter with us, right? Yeah. This is the way that we have to. Okay. លោកប្រាប់កលឹះដល់យើងថាយើងមិនបាច់ចាំនិយាយថាយើងមិនជឿលើGodមិនជឿលើអតិទេពឬក៏ជឿលើអតិទេពទេបើមិនបើយើងមិននិយាយថាយើងមិនជឿលើអតិទេពមានន័យថាយើងទៅខ្ទាស់ជាមួយអ្នកដែលកំពុងជឿបើយើងនិយាយថាជឿអតិទេពវាទៅខ្ទាស់ជាមួយអ្នកដែលកំពុងមិនជឿអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺយើងអត់ត្រូវការគាត់អត់ត្រូវការអតិទេពទេក្នុងការបញ្យល់រឿងទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានត្រូវការអតិទេពទេមានក៏មានទៅមិនមានទៅកុំជឿក្បាល This is very important. If we say we do not believe in God, is one extreme, and we believe in God, it is one extreme. That two, we have a conflict between these two, right? Yeah. But Buddha is going straight in the middle, and going straight in the middle, the exit very in the middle, right? Yeah. This is the way that we don't need that God to explain the universe or how human being comes to the world. Yeah. នេះហើយគឺជាមេគាដែលព្រះអង្គទ្រង់ចេញផុតពីextreme way មានន័យថាផ្លូវអន្តៈពីរយ៉ាងហ្នឹងអាខាងនេះក៏មិនមកអាខាងនោះក៏មកព្រះអង្គទ្រង់ចេញតាមច្រកកដាលត្រង់ភ្លូអញ្ចឹងហើយគឺមានកតក្តីមិនមានកតក្តីមិនមែនជាការងាររបស់ព្រះអង្គទេគឺការងាររបស់ព្រះអង្គគឺពន្យល់ធម្មៈហ្នឹង According to the Buddha's teaching, according to the Buddha cosmology, Satyavala Buddha, the whole entire universe. Yeah. According to the Buddha's cosmology, we don't need any God. One of the 8 types of Mahakusala Chitta, great positive consciousness, create human world and 6 types of the Deva world. Yeah. បើតាមការដែលយើងសិក្សាអំពីចក្រវាលប្រភេទនៃចក្រវាលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនយើងនោះអ្វីជាអ្នកបង្កើតចក្រវាលនឹងប្រកបគឺមហាវិបាក8ហ្នឹងបង្កើតបានចក្រវាលដែលយើងហៅនមត់ឈ្មោះថាមនុស្សនិងទេវតា What you speak, what you think, what you do, everything if you do these words, deeds and thoughts by one of the 8 types of kusala chitta, it is kusala karma, positive action. ណាអញ្ចឹងបើសិនជាញោមធ្វើទង្វើតាមផ្លូវកាយផ្លូវវាចាផ្លូវចិត្តនឹងដោយមហាកុសលទាំង8នោះដួងដែលមានចេតនានៅរួមជាមួយនឹងឯងគឺមានន័យថាញាតិញោមបានសាងអីគេបានសាងឋានមនុស្សឋានទេវតាហើយ That positive action is to try to construct a home for you in the Deva world and the human world, right? មហាកុសល8នឹងឯងបានចាប់ផ្ដើមកសាងផ្ទះឲ្យញាតិញោមហើយនៅក្នុងឋានមនុស្សឋានទេវតា This is the reason when we donate a robe or when we donate clothes, it is try to collect the clothes for those home when we are there. ឧទាហរណ៍ដូចញាតិញោមបានធ្វើទានដោយការឲ្យស្បង់ជាពរមានន័យថាញាតិញោមត្រៀមបានផលមកវិញនៅក្នុងឋានដែលញាតិញោមកើតតាំងឋាន
មនុស្សនឹងទេវតានឹងមានសម្លៀកបំពាក់ឡើង So when we donate the purifying water, we are collecting that water when we are there to drink. ចឹងមានន័យថាបើសិនជាញោមប្រគេនទឹកឬឲ្យទានទឹកមានន័យថាញោមប្រមូលអាទឹកនឹងទុកពេលដែលញោមទៅនៅអាផ្ទះនោះ Everything what you're doing here by one of the 8 types of kusala karma is collecting the energy, the energy of the consciousness that you will use there when you are in the deva world, the human world. ចឹងមានន័យថាអ្វីក៏ដោយដែលញោមធ្វើដោយមហាកុសលចិត្ត8ដួងហ្នឹងមួយណាមានន័យថាញោមកំពុងតែប្រមូលរបស់ទាំងហ្នឹងទៅប្រើប្រាស់នៅឋានមនុស្សនិងឋានទេវតាហ្នឹងឯង Otherwise, if you don't do any dana with the kusala 8 type, one of the 8 type of kusala karma, positive consciousness, you will be born in next life in Ethiopia and Africa. ប្រសិនបើញាតិញោមមិនបានធ្វើកុសលចិត្តប្រភេទអញ្ចឹងទេបានទៅកើតជាបើសិនជាបានកើតមកជាមនុស្សវិញគឺកើតទៅក្នុងអាហ្វ្រិកា You understand? Why is it? The conditions is so poor there, right? Yeah. If you do not want to be born again there in like in Africa, please do dana by one of the 8 types of a consciousness, right? Yeah. At that time, before you have to do the way of before the Buddha or after the Buddha. After the Buddha. By the way, after the Buddha, right? Yeah. This is important. If you do one of the 8 types of dana very generously, very open-mindedly, open-heartedly, then you can be probably born in United States or United Kingdom or when some other developed countries in the world. You don't need any passport. Yeah. មានន័យថាបើសិនបើញាតិញោមធ្វើអនដោយមហាកុសល8ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់បើកបង្ហាញហ្នឹងអានឹងមានឱកាសដើម្បីនឹងទៅកើតក្នុងប្រទេសដូចជា United States សហរដ្ឋអាមេរិក United Kingdom អង់គ្លេសអីជាដើមហ្នឹងញោមអាចទៅកើតណាប៉ុន្តែញោមអត់បាច់ចាំត្រូវការធ្វើ passport ទេ You understand? Yeah. You don't need green card, you don't need black card, white card. Only you can just go directly to the womb of the mom. Yeah. លើថាមិនបាច់ចាំធ្វើអា green card, white card អីកាតសកាតក្រហមកាតខៀវហ្នឹងទេគឺគាត់នៅវា direct ទៅផ្លូវទៅនៅក្នុងពោះម្ដាយនៅក្នុងនោះហ្មង You understand? Yeah. Why is it? They are also one of human world, right? Yeah. This is the reason we can be born there, we can be born in Africa. Nobody knows if we are poor in the volition, Chetana. If we are poor in Chetana, we can be born in a poor country in poor condition. Yeah. If we are rich in Chetana volition, we can be born in rich and developed countries. Okay. This is the way that how you should manage yourself, right? Yeah. មានន័យថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងចេតនាដែលកើតជាមួយមហាកុសលនឹងបើសិនចេតនាដែលកើតមួយមហាកុសលដួងទី1អីជាដើមវាខ្លាំងហ្នឹងអាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងនៅកើតក្នុងបើសិនជាវានៅកើតទៀតណាត្រូវកើតនៅក្នុងប្រទេសដែលអ្នកមានដូចជាអាមេរិកកាំងដូចជាអង់គ្លេសអីជាដើមអញ្ចឹងបើសិនបើញាតិញោមធ្វើដោយចេតនាហ្នឹងមានកម្លាំងខ្សោយមានន័យថាវាឲ្យកើតជាមនុស្សដែរទៅរត់ទៅអាហ្វ្រិកាទៅអីចឹងទៅកន្លែងណាដែលក្រីក្រជួបនឹងឧបសគ្គច្រើនហ្នឹង Even the developed country or rich country you born here human world look what is included old age sickness and death. Yeah. Are you free from that kind of a quality of life? No. Not possible, right? Yeah. This old age sickness and death is called dukkha satcha. Yeah. It means wherever we are born it's a little bit higher in IQ because after the Buddha, our brain becomes developed, right? Yeah. Before the Buddha, brain's too poor, and we don't know which way we have to go. We don't know how to manage our life to be born where to reach Nibbana. But now we know how to manage, right? Yeah. This is the reason the Buddha teaches us how to manage life, not other than that. Yeah. គឺមានន័យថាទោះបីជាយើងនិយាយថាកើតក្នុងប្រទេសអ្នកមាននឹងក៏ដោយអ្នកក្រក៏ដោយកិច្ចអំផុតអំពីការចាស់ឈឺស្លាប់នោះទេអញ្ចឹងអាការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងសរុបមកវិញយើងនិយាយថាជាទុក្ខសច្ចៈអញ្ចឹងសួរថាឥឡូវហ្នឹងកាលពីពុទ្ធមិនត្រាស់ដឹងនៅក្នុងលោកសួរថាមានវិធីដើម្បីកិច្ចផុតពីអាការធ្វើទាន
ដើម្បីបានផលការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងដែរទេតើតែប្រពុតព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ដឹងនៅលើលោកហើយបានព្រះអង្គប្រាប់ពីវិធីធ្វើទានដើម្បីឲ្យកិច្ចផុតពីការកើតចាស់ឈឺស្លាប់នឹង Is there anything to argue in this teaching? ញាតិញោមមានស្អីដែលប្រកែកក្នុងការបង្រៀននឹងទេ This is the reason. This is the reason why the Buddha's teaching is not religion anymore. It is very scientific, logic, reasonable, acceptable, right? នេះហើយគឺជាពាក្យពេចន៍ប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលមិនមែនជាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីលទ្ធិជំនឿណានីមួយទេគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីភាពជាក់លាក់ដែលយើងហៅថាមានលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រគួរឲ្យជឿបានមានហេតុផលគ្រប់គ្រាន់មានលក្ខណៈ logic. You understand? Whenever you want to do dana, you want to do generosity, you want to do donation, please make your chetana rich as possible. ចឹងហើយនៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើទានគឺទានញាតិញោមត្រូវប្រកបដោយចេតនាដែលជាឧក្កដ្ឋចេតនាជាចេតនាដែលមានកម្លាំងខ្លាំង Understand? As rich as possible, and again do the dana by the way after the Buddha. You have to observe that chetana back again. That chetana rises and passes away. It brings you to nibbana, nirodha sacha. And also you will be born in a rich and developed country with a very rich condition. Yeah. អញ្ចឹងបើញាតិញោមធ្វើដោយចេតនាដ៏មានកម្លាំងដែលជាឧក្កដ្ឋចេតនាហ្នឹងញាតិញោមត្រូវតែយកចេតនានោះមកជាអារម្មណ៍សតិប្បដ្ឋានដើម្បីបើសិនបើញាតិញោមអត់យកចេតនាដែលខ្លួនប្រកាសឡើងកំពុងតែប្រកាសឡើងក្នុងការធ្វើទាននោះមកជាអារម្មណ៍ទេញាតិញោមនឹងធ្លាក់ចុះនៅការកើតក្នុងប្រទេសដែលមានបានក៏ពិតមែនក្នុងលក្ខខណ្ឌល្អក៏ពិតមែនប៉ុន្តែញាតិញោមនឹងជាប់វត្តដាក់ទៀតតែបើមិនញាតិញោមយកចេតនាដែលញាតិញោមកំពុងតែធ្វើនោះមកជាអារម្មណ៍សតិប្បដ្ឋានទេញាតិញោមនឹងគៀកទៅនិព្វាន You understand? So whatever we do, like for example, I'm sharing the Dharma, giving the Dharma gift to you. I try to make it as rich as possible because just to make you understand as clearly as possible, right? Yeah. And that makes me comfortable. Even in this very life, there are many people who support me, many people who surround me. They try to support the as comfortably as possible that I should live, right? Yeah. អញ្ចឹងអ្វីដែលអាត្មាខំបើកបង្ហាញញាតិញោមប្រាប់ពយល់ដដែលហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យញាតិញោមធ្វើទានដោយចេតនាដែលជាឧក្កដ្ឋនឹងឲ្យបានច្រើនរឹតតែបានច្រើនទៅហើយទានដែលប្រកបដោយឧក្កដ្ឋចេតនាដ៏ខ្ពស់បំផុតហ្នឹងត្រូវតែជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានទើបអាចងាកទៅរកព្រះនិព្វានបានលឿនអញ្ចឹងហើយបានជាអាត្មាខំប្រឹងបង្រៀនញាតិញោមក៏ដូចជាញាតិញោមខំឧបត្ថម្ភអាត្មាដែរ And I often teach being aware, look back, ceases to exist. These three things are necessary whenever you do dana. អញ្ចឹងហើយបើមានន័យថាញាតិញោមធ្វើទានត្រូវមានលក្ខខណ្ឌ3យ៉ាងហ្នឹងទី1មើលឲ្យឃើញនៅចេតនាដែលញាតិញោមធ្វើទានហ្នឹងហើយមើលឲ្យឃើញថាវាជាអនិច្ចាមានន័យថាវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញ Being aware of the chetana, when you look it back, it ceases to exist, right? Yeah. It ceases to exist, it passes away. So it is called anicca. អញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមមើលឃើញចេតនារបស់ញាតិញោមហ្នឹងគណៈដែលយើងមើលឃើញហ្នឹងអាចេតនាហ្នឹងវាក៏រលត់ទៅនឹងឯងគេហៅវាថាជាអនិច្ចាធម៌ I'm always used to teaching that being aware, look it back, and ceases to exist. Being aware, look it back, ceases to exist. It means it's anicca, to see anicca. Okay. នៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើអញ្ចឹងញយញាតិញោមនឹងឃើញសភាវៈរបស់អនិច្ចា Is there anything wrong when you are aware of the chetana, when you look back at the chetana, when you see ceases to exist? Is there anything wrong? Nothing wrong, right? Okay. So everybody can do it or not? Can. Whether Buddhist or non-Buddhist. Yeah. ចឹងញាតិញោមមិនថាញាតិញោមជាពុទ្ធសាសនិកក្តីជាសាសនាដទៃក្តីអត់សំខាន់ទេសំខាន់ឲ្យតែញាតិញោមយកផ្លូវត្រូវនឹងទៅញាតិញោមអាចសម្លឹងមើលចេតនាដែលខ្លួនបានមើលនឹងកើតឡើងនឹងហើយចេតនានោះឯងនឹងកើតឡើងហើយនឹងក៏រលត់ទៅវិញជារឿងអនិច្ចាធម្មតា When you are aware of your chetana, your volition, and look it back,
and ceases to exist. It is the Magasaja accompanied by wisdom, Jnana Sampayutta. នៅពេលដែលញាតិញោមបានមើលឃើញអញ្ចឹងការដែលមើលហ្នឹងគឺមានន័យថាប្រកបព្រមដោយញាណសម្បយុត្ត You understand? When after the Buddha, we have to do karma accompanied by wisdom, Jnana Sampayutta karma. Before the Buddha, everybody does the karma, Jnana Vipayutta. មុនព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកគឺម្នាក់ម្នាក់ធ្វើទានដោយញាណវិបយុត្តតែពេលដែលព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកហើយព្រះអង្គបង្រៀនការអាប់ដេតឲ្យធ្វើទានហ្នឹងដោយញាណសម្បយុត្ត You understand? When you are now in the teaching of Buddha, if you do Jnana Vipayutta, if you do your karma Jnana Vipayutta, what a loss, look, you can see, right? What a great loss. ញាតិញោមឃើញហានិភ័យយ៉ាងខ្ពស់ទេបើសិនបើញាតិញោមបានកើតតន់ព្រះពុទ្ធសាសនាហើយពីទួនបដៅពិតរបស់ព្រះអង្គហើយញាតិញោមនៅតែធ្វើទានដោយញាណវិបយុត្តដដែល You understand? There's so many people how lost they are to do by doing dana with Jnana Vipayutta, not with Jnana Sampayutta. ញាតិញោមឃើញថាពួកគាត់មានការបាត់បង់គឺក៏ហានិភ័យដ៏ធំឯដែលកើតតន់ព្រះពុទ្ធសាសនាហើយនៅតែធ្វើទានដោយញាណវិបយុត្ត This is for positive side. Another negative side, I say here, how do you turn from apaya, for apaya bhumi to nirvana, nirodha satcha? How do you turn? ញាតិញោមត្រូវត្រឡប់មកវិញមកធ្វើកុសលកម្មសួរថាញាតិញោមត្រូវបើសិនជាញាតិញោមធ្វើអកុសលកម្មតើញាតិញោមអាចត្រឡប់មកវិញដើម្បីទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានដែរទេ Here 12 types of akusala karma. The 8 types of akusala karma rooted in greed. This is called lopa mula chitta, right? Yeah. 8 types of akusala chitta rooted in greed. This is called lopa mula chitta. Lopa can construct for you here hungry ghost or the titan of the world. The titan is a big body. And it can create something like better than the hungry ghost. The hungry ghost is just waiting to ask from you. So you just give them, but they can't eat because their mouth so little, the body is too big. Yeah. Because of the greed, that greed constructs such body, right? Yeah. Okay. ចឹងញាតិញោមប្រសិនបើញាតិញោមធ្វើកម្មទាំងឡាយដោយអកុសលចិត្តទាំង12នៅក្នុងអកុសលចិត្តទាំង12មានចិត្តដែលប្រកបដោយលោភៈមូលនឹង8អញ្ចឹងក៏បើសិនញាតិញោមធ្វើកម្មដោយចិត្តលោភៈ8នឹងហើយគឺញាតិញោមទៅសាងពិភពអីគេពិភពប្រែតហើយប្រែតនឹងទៀតសោតគឺដោយសារតែអំណាចលោភៈនឹងហើយញោមមើលឲ្យច្បាស់ណាញោមផលសារតែលោភៈរបស់ញោមនឹងហើយទៅអីគេទៅកើតមកពោះធំកប៉ោងប៉ងហើយមាត់ទូតដោយសារអីដោយសារតែលោភៈជាប់ស្អិតរបស់ញាតិញោមហ្នឹងបាទណា Sometimes, if they are your relatives, they can show you how they are suffering. But if you're not their relative, they can show you that you don't need to be afraid of anything. ប្រសិនបើញាតិញោមជាញាតិរបស់ប្រែតហ្នឹងជាការប្រែតហ្នឹងអាចមកបង្ហាញខ្លួនឲ្យញាតិញោមឃើញតែបើសិនមិនមែនជាញាតិទេគេអត់មកបង្ហាញខ្លួនទេអញ្ចឹងវាអត់មានរឿងអីចម្លែកញាតិញោមត្រូវខ្លាចប្រែតហ្នឹងទេព្រោះញាតិញោមហ្នឹងតិចទៀតហ្នឹងទៅប្រែតដូចតែគ្នាទេ This doesn't mean to frighten you, but they are how suffer they are in their bhumi, they are beta bhumi. Okay. Right? This doesn't make you anything to frighten you, but many people are thinking that ghosts are frightening. God doesn't frighten you, but it is their life, right? Okay. If you see correctly, you don't need to be afraid of that. But people are afraid of ghosts, even they haven't never seen that. Yeah. So ប្រែតហ្នឹងមែនតើទៅគឺមិនរឿងអីប្រែតហ្នឹងមកបន្លាចយើងទេតាមពិតទៅប្រែតអត់បានមកបន្លាចយើងទេគ្នាគ្រាន់តែចង់បង្ហាញពីសភាពនៃជីវិតជាប្រែតរបស់គ្នាឲ្យយើងឃើញទេហើយយើងនឹងចេះតែនាំគ្នាខ្លាចប្រែតតាមពិតមិនដែលឃើញប្រែតផងអ្នកខ្លះនោះអញ្ចឹងណា They want just your share to receive to make themselves a little bit better life, right? Yeah. They just need to share mentally. May my all kusala activity, kusala karma share with all of you. Please receive it, and they can go away. Yeah. This is what they need. But people are afraid of that God, and they have never seen. ប្រែតនោះឯងគាត់នៅចង់មកសុំចែកនៅអ្វីដែលយើងមាននឹងបរិភោគផងប៉ុណ្្នឹងឯងទេតែញញោមមិនយល់ញញោមបែរជាខ្លាចប្រែតនឹងទៅវិញ This greed
rooted in greed, the 8 types of chitta rooted in greed can construct 2 of the apaya bhumi. One is hungry ghost beta bhumi, another is a titan world. This is asurakaya bhumi. Okay. ចឹងកាលណាញាតិញោមធ្វើអីដល់ចិត្តលោភៈហ្នឹងវាទៅបង្កើតភូមិបាន2ភូមិណាពិភពលោកវាបាន2ពិភពលោកគឺពិភពមួយពិភពប្រែតពិភពមួយទៀតពិភពអសុរកាយយើងបង្កើតទាំងអស់គ្នាញោមណា When you do with that lobha, when you do that with that lobha, you directly construct your home there in hungry ghost world. ឲ្យតែញោមកើតលោភៈម៉ោងណាធ្វើដោយលោភៈម៉ោងណាកម្មនោះឯងនឹងទៅនាំឲ្យញោមទៅសាងផ្ទះនៅក្នុងពិភពប្រែតនោះដរិចហ្មង It's included greedily grasping food, greedily grasping cloth, greedily grasping business, everything's there. ញាតិញោមជាប់ចម្ពាក់នឹងចំនួនញាតិញោមជាប់ចម្ពាក់នឹងស្អីដែលហៅប្រកាន់ជារបស់ញាតិញោមទៅទាំងអស់នាំទៅបែប If you are afraid, this lobha directly constructs the home for you. Everyone who does with the lobha in the world of hungry ghosts and the world of a titan, but you can U-turn from that apaya bhumi to nirodha satcha. ប៉ុន្តែញាតិញោមនៅមានផ្លូវដោះស្រាយបដូរអាលោភៈនឹងចេញមកយើងត្រឡប់មកជានិរោធសច្ចៈបានហើយ Do you want to U-turn? ចង់ត្រឡប់អត់ទេ I know you will say yes. Already. So how do you turn? Say, whenever greed is there, for example, you want to do a business. Oh, this business is even alcohol. Okay, I will say I will greedily grasp money, profits from the people, and advantage of the people who come to buy from your customer. And this is greed, right? Yeah. That greed is constructing. Really, it's a really terrible greed. Now, if you can U-turn, you can observe the greed at the moment. You can observe that greed, it rises and passes away. It rises and passes away. That brings you to Nibbana, right? Yeah. But don't do it often again and with Vipassana Jnana, that doesn't work. Yeah. លោកថាយើងអាចយកវាជាអារម្មណ៍បានកំណត់ដឹងថាចិត្តកំពុងតែកើតលោភៈដោយសតិនឹងបានដើម្បីយើងត្រឡប់វិញមានន័យថាយើង U-turn ណាជាហួសផ្លូវទៅយើង U-turn មកវិញប៉ុន្តែកុំឲ្យវាជ្រុលងើពេកតែញោមពេកអា U-turn ទៅត្រឡប់ឡើងកើតដែរលោកថា Yeah, I will do this business grasping money and advantage and profits from the people. I will do U-turn. Now I got the way that I can do this business. This is not the way to do, right? Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថាកុំត្រឡប់លូនពួកប្រាប់ថាជាហួសផ្លូវហើយចាំត្រឡប់មកវិញកុំត្រឡប់ជាហួសផ្លូវរហូតអត់បានទេណាទីប្រយ័ត្នតែនោះជួយអត់បាន I will do my greed with the jnana samyutta. លោកថាតិចថាយកលោភៈនឹងមកធ្វើដោយញាណសម្បយុទ្ធអត់ងាយណា It is not the way to do, right? Yeah. Sometimes you are not avoidable. You are not avoidable from greed. Then you just use this technique to see that greed rises and passes away. Rises and passes away. This brings you to Nirodha Satcha. Okay. គ្រាន់ថាបើពេលខ្លះយើងជៀសវាមិនរួចសពតែមិនមែនទៅឲ្យទៅប្រព្រឹត្តbusiness ដែលជា business មិច្ឆាជីវៈទេណាបើជៀសមិនរួចសពយើងអាចយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិនេះទៅមើលថាអាត្មាអញកំពុងកើតលោភៈនឹងបាន In my understanding, we need to learn the Dhamma first when we are young, because the life is very simple. You need only three times a meal for a day, maybe 2 times a meal for a day, and just 2-3 sets of clothes for the day. That's all, right? Yeah. But the mind is complicated. You need this, buy so many things, put in the cupboard, and you just put it there. You don't wear, you don't use it, and also find that you don't want to give away. It's so hard to so many things there. Some people pass away but left so many things. Yeah. លោកថាតាមពិតទៅតម្រូវការយើងតែ3ពេលឬ2ពេលទេមែនតើណាអញ្ចឹងយើងបដោយឲ្យអាលោភៈនៅវាកើតឡើងគ្រប់ពេលយើងត្រូវការគ្រប់សពទាំងអស់ត្រូវការមានអ្វីគ្រប់សពទីបំផុតទៅងាប់ចោលអាទ្រព្យនឹងទាំងអស់គ្មានសល់ណាមួយដែលអត់ងាប់ចោលទ្រព្យនឹងទេ Life is very simple, so simple, but the mind with the greed, the mind with the ignorance, moha, the mind with the anger, hatred, dosa are complicated. តាមពិតទៅជីវិតយើងនឹងគឺសាមញ្ញបំផុតហើយប៉ុន្តែដោយសារចិត្តរបស់យើងនឹង
វាឡោមព័ទ្ធទៅដោយឬវាសម្បយុទ្ធទៅដោយលោភៈមោហៈទោសៈហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងវាអញ្ញេអញ្ញៃពេញនឹងតែម្ដង So when you are greeting, how can you U-turn? សតិ observe Observe the loba. That loba, what kind of loba is? សង្ខារចេតសិក What kind of a khanda? សង្ខារខណ្ឌ What kind of technique to observe that loba? ධម្មានុបស្សនា This you are now on the right way. Yeah, right way that you will never be wrong if you go this way. This is the reason I often said the younger the better to learn the Dharma. នេះហើយគឺជាមូលហេតុអាត្មាតែងតែនិយាយថារឹតតែក្មេងរឹតតែមានឱកាសល្អក្នុងការរៀនធម៌ហ្នឹងងាយយល់អញ្ចឹងញាតិញោមកំពុងតែស្ថិតនៅលើផ្លូវត្រូវហើយ There's options the Buddha taught. There are options the Buddha taught. You have to divide life 3 parts. The first part may be 25, second part may be 50. Do everything you want mindfully or unmindfully, consciously or unconsciously. But the last part of over 50, 60 years, the last part of your life, please purify yourself. Don't do any mistakes again. How nice it is, how wonderful it is, right? Yeah. ចឹងហើយបានប្រពុតត្រង់ចែកវ័យជា3វ័យទី1គឺហៅវ័យត្រឹមអាយុ20ឆ្នាំគេហៅវធម្មវ័យលើដល់50ជាងឡើងគឺហៅថាបច្ឆិមមជ្ឈិមវ័យហើយវ័យទី3នោះគឺចាប់ពី60ទៅគេហៅថាវ័យទី3អញ្ចឹងគេហៅបច្ឆិមវ័យអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាតព្រះអង្គពិតជាមានករណាធិគុណចំពោះយើងយ៉ាងខ្លាំងទ្រង់អនុញ្ញាតថាបើអាពីរវ័យនឹងមិនបានធ្វើអីមិនកើតទៅហើយអញ្ចឹងឲ្យអ្វីចុងក្រោយនឹងចូលយកពេលវេលានឹងដើម្បី purify your mind មានន័យធ្វើចិត្តយើងឲ្យបរិសុទ្ធយល់ទេញោម So even if you are doing some mistakes in the life when you are 25, 50, don't worry. Don't feel regret because the Buddha gives you option. The last part of your life, please try to completely purify. Okay. ចឹងយើងថាធ្លាប់ធ្វើខុសតាំងពីអាយុ25ឆ្នាំហើយ30ឆ្នាំដល់50អីហ្នឹងញោមកុំអាលតន់ភ័យលោកថាកុំអាលតន់ភ័យតែបើចិត្តជាងដូចមហេផលហួហើយត្រូវភ័យអញ្ចឹងពេលឱកាសពេលហ្នឹងជាពេលចុងក្រោយហើយដើម្បីយើង purify មានន័យធ្វើចិត្តយើងឲ្យបរិសុទ្ធ But I see many people even over 50 they are still doing many mistakes and they don't feel regret. This is a problem for human being. នេះហើយលោកប្រាប់ថានឹងហើយតែអាត្មាតែងតែនិយាយដល់អាយុប្រចាំវ័យហើយនៅតែធ្វើរឿងកំហុសដដែលប្រព្រឹត្តអកុសលដដែល You understand how kind the Buddha is, how compassionate the Buddha is to all humankind, right? Yeah. This is the reason even if you do something wrong, mistake, don't worry, don't feel regret. But the last part of your life, please completely, mindfully purify yourself. That will lead you to Nibbana completely and perfectly. Yeah. ចឹងមានន័យថាញញោមមើលឃើញទេតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានករណាចំពោះយើងប៉ុណ្ណាសូម្បីយើងធ្វើខុសពីក្មេងដល់វ័យកណ្ដាលនៅតែធ្វើខុសហើយវ័យឱកាសចុងក្រោយព្រះអង្គនៅតែប្រាប់ឱកាសឲ្យយើងថាយើងអាចនឹងជំរះនៅអ្វីនឹងគ្រប់យ៉ាងបានអកុសលទាំងឡាយដែលយើងធ្វើបើសិនបើយើងធ្វើដោយភាពចិត្តបរិសុទ្ធហ្នឹងនឹងនៅតែនាំយើងទៅព្រះនិព្វានបាន This is the reason I often urge people, the younger the better. Please don't be late to learn the Dhamma. When you learn, you realize you have a Dhamma knowledge. Whether you can practice or not doesn't matter. You have that knowledge. When you have that correct knowledge, right understanding, that can protect you not to fall down. There's so many mistakes, right? Yes. ចឹងហើយជាអ្វីដែលអាត្មាភាពតែងតែជំរុញទឹកចិត្តថារៀនធម៌ឬហើយរៀនបរិយ័តនឹងឲ្យពីក្មេងឲ្យហើយកាលណាយើងមានចំណេះដឹងនឹងសពគ្រប់ហើយយើងទោះបីយើងមានឱកាសដើម្បីនឹងធ្វើខុសឬក៏ដួលឬក៏ចំពោះជើងដួលខុសដោយកំហុសណានោះយើងមានឱកាសនឹងកែខ្លួនដោយសារយើងដឹងផ្លូវនឹងទាំងអស់ហើយចឹងហើយជាអ្វីដែលអាត្មាភាពតែងតែជំរុញដដែលថារៀនបរិយ័ត This is the reason this mindfulness based vipassana meditations trains us to be aware of whatever you do, whatever you think, whatever you speak. It means to protect you not to get it wrong. នេះហើយគឺជាការដែលយើងសិក្សាសតបដ្ឋាននឹងឯងក៏ជាចំណែកមួយនៃបរិយ័តដែរដែលបង្រៀននៅក្នុងបរិយ័តហ្នឹងដើម្បីឲ្យញាតិញោមងាយនឹងមានវិធីសាស្ត្រការពារនៅពេលដែលយើងកើតអកុសលចិត្តណាមួយយើងអាចយកសតិទៅកំណត់ដឹងបាន
Here, Nirodha Satcha, I want to explain you directly the meaning of Nirodha Satcha. When the cause, the origin is ceased to exist, and the result also ceased to exist, this is called Nirodha Satcha Nibbana. ណាកាលណាលោភៈនឹងកាត់បានហើយកាលណាកាត់ដាច់ពិតដោយសមុជឆេតអស់ហើយអ្វីដែលវានៅសល់មានតែនិរោធសច្ចៈប៉ុណ្ណោះ When see lobha, there are 8 types of lobha chitta rooted in the lobha, right? Yeah. Rooted in the lobha. When lobha cease to exist, the other kind of all akusala chitta rooted in lobha ceases to exist. The door of apaya closed, shut down for you. Yeah. អញ្ចឹងមានន័យថាកាលណាយើងលែងមានលោភៈហើយលោភៈវាកើតរួមជាមួយចិត្ត8ប្រភេទអញ្ចឹងកាលណាចិត្ត8ប្រភេទនឹងវាលែងមានហើយអបាយភូមិអូតូម៉ាទិកគឺបិទទ្វារហើយ This is the only way to shut down the apaya bhumi, to shut down 4 apaya bhumi. Now I'm teaching you only 2 apaya bhumi because I have to teach moha mula, dosa mula, 2 kinds, right? Yeah. We are just lobha mula chitta, 8 types of lobha mula chittas. We have already explained such this, right? Yeah. So when you observe the lobha ceases to exist. The 8 types of lobha chitta ceases to exist, right? Yeah. Then the two of the 4 apaya bhumis shut down. កាលណាពាក់ព័ន្ធនឹងលោភៈនឹងត្រូវបានកម្ចាត់ហើយមានន័យថាពិភពលោកពីរទៀតមិនបានសាងឡើងទេមិនបានសាងឡើងពិភពលោកអីគេពិភពលោកនៃប្រែតនិងអសុរកាយត្រូវបានបញ្ចប់ហើយ This is the reason the Sotapanna they uproot 1/4 of lobha completely uprooted. This is the reason they are Sotapanna. For Sotapanna, the apaya bhumi is closed, shut down. The Sotapanna will never be born apaya. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលសតាបណ្ណបុគ្គលកាត់ផ្ដាច់នៅអបាយភូមិលែងទៅកើតក្នុងអបាយភូមិទៀតហើយព្រោះគាត់បានកាត់ចិត្ត4ដួងដែលសម្បយុទ្ធដោយលោភៈហ្នឹងដោយសមុច្ឆេតមានន័យថាកាត់ដាច់ទាំងរឹសគឺចិត្ត4ដួងដែលប្រកបដោយទិដ្ឋិ Sotapanna cannot uproot the entire lobha, but 1/4 of lobha uprooted by Sotapati Magga. This is the reason 4 apaya is shut down for Sotapati Magga, because there are 3 maggas left. These 3 maggas will completely cut off and uproot the entire set of lobha. លោកថាដោយសារសតាបណ្ណបុគ្គលហ្នឹងគឺកើតសតាបតិមៈកាលណាកើតសតាបតិមៈហើយគឺកាត់បានតែចិត្ត4ដួងរបស់លោភៈមូលចិត្តទេអញ្ចឹងនៅសល់ចិត្ត4ដួងទៀតតចិត្ត4ដួងទៀតហ្នឹងលុះណាតែប្រើមគ្គ3ទៀតទើបអាចកាត់ផ្ដាច់ទាំងរឹសបាន So this is the reason whatever you want to do, you want to speak, you want to think, please be aware and look it back. Ceases to exist. This is vipassana magga. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាស្អីក៏ដោយឲ្យតែញាតិញោមចង់ធ្វើដោយកាយដោយវាចាហ្នឹងញាតិញោមត្រូវតែមានសតិទៅកំណត់ដឹងរាល់ទង្វើទាំងអស់ហ្នឹង Be aware of it is Chaitanupassana or Dhammanupassana. It depends on Chaita or Chaitasika, right? Yeah. Be aware of it is Chaitanupassana or Dhammanupassana. Based, when you see it ceases to exist, it is vipassana. This is the reason Chaitanupassana based vipassana meditation or Dhammanupassana based vipassana meditation. Are you clear? Clear. Yeah. ចឹងហើយលោកប្រាប់ថាបើសិនបើយើងមើលចិត្តយកសតិទៅកំណត់ដឹងហើយយើងមើលចិត្តជាអារម្មណ៍មានន័យថាចិត្តតានុបស្សនាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមើលចិត្តសក្តិអារម្មណ៍គេហៅថាធម្មានុបស្សនា So why I like the Buddha's teaching very much, because here always Buddha used mathematic number, right? Mathematic number, it means how exact it is. It's no confuse. It doesn't make you confused, right? នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាភាពមានអារម្មណ៍ជ្រះថ្លានឹងគុណព្រះពុទ្ធយ៉ាងខ្លាំងដោយសារមូលហេតុអីដោយសារព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់បញ្ជាក់តួលេខបែបគណិតសាស្ត្រនឹងយ៉ាងច្បាស់លាស់ហ្មង Whenever you observe, whatever you think, whatever you do, whatever you speak, when you observe, the samadhi, samma sankappa is always there with you together. Yeah. ចឹងនៅពេលណាដែលញោមចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហើយ
គ្រប់គ្រាន់ហើយតួសមាទិដ្ឋិសមាសង្កបៈហ្នឹងក៏មាននៅក្នុងញាតិញោមដែរ So when you observe the magga sacha, the medicines in you, that you take it, when you observe, you take medicine, that medicines protect you not to fall into the trouble of dukkha of a hungry ghost or titan. អញ្ចឹងហើយបើសិនជាញាតិញោមមានសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគ្រប់ហើយប្រកបព្រមដោយសមាទិដ្ឋិសមាសង្កបៈហ្នឹងគ្រប់ហើយប្រៀបដូចជាញាតិញោមបានលេបថ្នាំអញ្ចឹងហើយថ្នាំហ្នឹងគឺជាថ្នាំទៅព្យាបាលកុំឲ្យទៅកើតនៅក្នុងពិភពប្រហែតនៅពិភពអសុរកាយ This is the reason the Buddha said Dhammo haverakati dhammachare Dhammo haverakati dhammachare. Those who practices Dhamma, they will be protected by the Dhamma. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាបុគ្គលណាប្រព្រឹត្តធម៌របស់បុគ្គលនោះរមែងត្រូវបានធម៌ថែរក្សា At the same time, whenever you observe that lopa, alopa, dosa, everything, whenever you observe, you take medicine. At that time, you should say, Dhammam saranam gacchami. អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមយកសតិទៅកំណត់ដឹងរាល់លោភៈទោសៈមោហៈដែលកំពុងកើតនៅក្នុងសន្តានញាតិញោមនឹងមកនឹងមានន័យថាញោមលេបថ្នាំហើយញាតិញោមអាចតាំងចិត្តឬពោលពាក្យថាខ្ញុំមានព្រះធម៌ជាទីពឹងថាសូមអរគ្នាធម្មងសារណាងកេឆាមិ This Dhammam saranam gacchami is jnana samyutta or jnana vibhuta? ញាណាសវតៈ Sadhu, សាធុសាធុ This is my sadhu, not your sadhu, because លោកថាមិនមែនញោមសាធុ because I am really glad you understand this. Otherwise, I feel really confused how to teach you, right? Okay. Now you understand. I realize you understand completely. This is really nice. Then Dhamma is with you. That Dhamma will take care of you. That Dhamma is taught by the Buddha. Then you just say Buddham saranam gacchami. ចឹងហើយបាទអាត្មានៅពេលដែលស្ដាប់ញោមយល់ថាញោមពិតជាយល់មែនចឹងអាត្មាសប្បាយចិត្តយ៉ាងខ្លាំងណាស់ចឹងជាការសាធុរបស់អាត្មាទេមិនមែនជាការសាធុរបស់ញោមទេដូច្នេះហើយបានជាឥឡូវនេះថាធម៌នឹងពីណាអ្នកបង្រៀនយើងគឺពុទ្ធអញ្ចឹងហើយយើងសូមយើងពូពាក្យថាមានពុទ្ធជាទីពឹងទាំងអស់គ្នាពុទ្ធាំសារណាងកច្ឆាមិ This Buddham saranam gacchami is jnana samyutta or jnana vibhuta? ញាណាសម្បយុទ្ធ I'm really happy to hear like my children, and I'm just happy to hear your voice from you. Otherwise, I don't know whether you understand. Now you completely understand. Even whether 1, 2 doesn't matter. I don't like quantity. I like quality. អាត្មាមិនត្រូវការបរិមាណច្រើនទេអាត្មាត្រូវការគុណភាពអាត្មាពិតជាមានអារម្មណ៍ថាញាតិញោមកំពុងតែយល់ត្រូវយ៉ាងពិតប្រាកដអាត្មាសប្បាយចិត្តខ្លាំងណាស់ You understand? Now these days the Buddha is not here. The Sangha nursing staff like me are giving you instruction, giving you medicine. Then you say Sangham saranam gacchami. ខាងសារណាងកច្ឆាមិ Is it jnana samyutta or jnana vibhuta? ញាណាសម្បយុត្ត Accompanied by wisdom, right? Yeah. So say Buddham saranam gacchami 3 times. តើពុទ្ធសារណាង3ដងពុទ្ធាំសារណាងកច្ឆាមិថាសារណាងកច្ឆាមិសង្ឃាំសារណាង Sadhu, sadhu, sadhu. This is the reason when you learn the Dhammapada or this sutta, at the end of the sutta or this story in the Dhammapada, they say Echatake Panupitam Buddham Saranam Gacchami. I understand the Buddha. I want to follow you. I want to take refuge in you, because they do with the right. They do with Jnana Samyutta Citta, right? But these days, so many people are Jnana Vibhuta, Jnana Samyutta. You can see. Please translate them. ពេលដែលយើងសិក្សាកពីធម្មបទមានន័យថានៅក្នុងប្រសូតមួយយើងមានសាច់រឿងអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានសាច់រឿងហ្នឹងតែងតែឃើញពាក្យថាដល់ពេលយល់ធម៌ព្រះអង្គទៅតែងតែសូមព្រះអង្គជាទីពឹងដោយពាក្យថាខ្ញុំកណានឹងដើរតាមមាគ៌ារបស់ព្រះអង្គហើយនឹងតែងតែសូត្រពាក្យថាពុទ្ធាំសារណាងកច្ឆាមិ You understand? Yeah. Many people are doing with jnana vibhuta, right?
Yeah. So when do you start doing Buddha Sanam Gacchami with Jnana Samyutta Citta? លោកសួរថានៅពេលណាដែលយើងធ្វើដែលយើងដូចជាយុទ្ធក្រោយពីព្រះអង្គទ្រង់ដោយញាណ When do you start? after we get the No, not from the Buddha. I mean just when do you start doing the Buddha Sanam Gacchami with Jnana Samyutta Citta? I mean this. Now you don't take Buddha Sanam Gacchami from the Buddha because Buddha already passed away. ព្រោះថាពេលណា នឹងបានក្រោយពីយើងយល់ធម៌ព្រះអង្គមែន There, this is what I want to mean after you really understand this Dhamma, right? Otherwise you are still Jnana Vipayutta. It's very dangerous, right? Okay. It's like how do you say, the animal that can speak, by guided by the human being, right? Right? Yeah. Like a robot, right? Yeah. Like a robot following the human speech. Yeah. And like that, we have no jnana. Now you have the jnana. I'm really glad to hear from you because you can do this, I believe, right? Yeah. អាត្មាសង្ឃឹមយ៉ាងខ្លាំងហើយជឿជាក់យ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលយើងថាយើងនឹងញោមអាចមានប្រពុតជាទីពឹងពិតដោយចិត្តមានសម្បយុទ្ធមិនដូចជា robot មានន័យថាមនុស្សយន្តដែលគេដាក់សម្លេងឲ្យថាតាមនោះទេកាលពីមុនឡើយយើងដូចមនុស្សយន្តអញ្ចឹងយើងគាត់ថាមានប្រពុតជាទីពឹងពុតទីពឹងតែដោយអត់មានការយល់ដល់ខ្លួនឯងទេទូកអញ្ចឹងឡើងត្រូវការគេដាក់សម្លេងឲ្យទៀតហើយញោមអាចនិយាយពាក្យថាពុទ្ធខាងសរណង្គដោយយល់ដល់ខ្លួនឯងច្បាស់ណាស់ So now you know how to do karma. Before the Buddha, how people do karma before the Buddha? By Jnana Vipayutta. They usually do by Jnana Vipayutta Citta, right? Yeah. Now after the Buddha, how you have to do karma? Jnana Samyutta. Jnana Samyutta by observing the volition, Cetana, right? Yeah. Cetana, whatever Cetana is, just observe that you. This is the reason the Buddha said, apamadena, don't forget. Yeah. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ថាសម្ដែងថាអបមាទេនៈសម្បាទេថាឲ្យមានសតិនៅជាប់រហូត Don't forget it, right? Yeah. Don't forget it. Whenever you do, whenever you observe, please, I'm not, joking, seriously, please do. Whenever you observe it, sees it arises and passes away, that, oh, Buddham Sanam Gacchami, Dhammam Sanam Gacchami, Sangham Sanam Gacchami. That Buddha Sanam Gacchami, Dhamma Sanam Gacchami, Sangham Sanam Gacchami is with Jnana Samyutta, right? Yes. Accompanied by wisdom. Yeah. អញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលញញឹមយល់រាល់ទង្វើអ្វីៗដែលញញឹមធ្វើញញឹមប្រយោជន៍សតិទៅកំណត់ដឹងឲ្យតាន់គ្រប់ទង្វើទាំងអស់នោះគ្រប់អារម្មណ៍ទាំងអស់នោះក្រោយមកញញឹមអាចមានអារម្មណ៍ឬក៏ feel មានចិត្តដើម្បីនឹងសម្ដៅដល់គុណពុទ្ធពធប្រសង្ឃដោយញញឹមអាចទូលនៅពាក្យថាមានពុទ្ធជាទីពឹងពធជាទីពឹងប្រសង្ឃជាទីពឹងនឹងបានដោយពុទ្ធខាងសារណាងកេឆាមិធម្មងសារណាងកេឆាមិសង្ឃងសារណាងកេឆាមិ Sadhu, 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 with my heart, really. Otherwise, if I go back to my country, I'm not happy because you understand nothing. Now you understand, okay, even if I don't come back next time, right? Yeah. Yeah, okay. Yeah. Okay. I will not come back then. Okay. Because you understand, right? Yeah. Okay. Because there's so many things, even I have so many things to explain you, but the time is limited, and also we try to explain with the translation. It takes time too much, right? Yeah. I get sometimes tired. I have to wait. I'm just also focusing on my point, not to lose. Yeah. លោកថាដោយសារយុទ្ធព្រានបកប្រែមកតង់អញ្ចឹងលោកខ្លាចភ្លេចអាពាក្យដែលលោកកំពុងនិយាយគឺលោក focus បដោតទៅលើពាក្យដែលលោកនិយាយថាយើងលោកនិយាយដល់ណាព្រោះវាត្រូវមានរវាងចន្លោះហ្នឹងអញ្ចឹងការបរៀនដោយបកប្រែហ្នឹងពិបាកអត់ដូចនិយាយផ្ទាល់ទេ
sometimes you are greedy unavoidably. You don't want to do it, but you have to be greedy because of your friend, or for example, your friend calls you here, hey, buddy, come with me to alcohol shop, for example. You know, I don't want to do it. Yeah. I don't want to do it, but they force you to do it. Sometimes you have to do it. If you do it, but you just try to observe, don't forget, at that time, you should try to practice U-turn from... Okay. លោកថាបើសិនជាមានពួកម៉ាក់ណារវល់ទៅហាងផឹកស្រាអីអាហ្នឹងវាជាមិនរួចលោកថាធ្វើម៉េចយកសតិទៅកំណត់ដឹងអាចិត្ត greedy ដែលចង់ទៅហ្នឹងចិត្តដែលការលោកថាចង់ទៅដើម្បីយើង U-turn ត្រឡប់មកវិញ You remember? Yeah. Whenever your friends call you to go to the bars, please say, I practice U-turn. លោកថាបើសិនបើមានពួកម៉ាក់ណារវល់ទៅចូលបារអីក៏យកចិត្តទៅកំណត់ដឹងចិត្តចង់ទៅហ្នឹងដើម្បី U-turn វិញមកវិញ You go straight this only way that you will go to Apaya. I'm going to U-turn. បើនិយាយទៅត្រង់ផ្លូវដែលគេហៅហ្នឹងច្បាស់ជាទៅអបាយភូមិមកអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចរកផ្លូវ U-turn. Then your friend interestingly will ask you, say, what is the U-turn? Then you should explain that he will do U-turn. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបញ្យល់ពួកម៉ាក់យើងទៅច្បាស់ជាពួកម៉ាក់យើងចង់ U-turn ដូចយើងហើយ You understand? Yeah. Then both of you are free from Apaya, observing the greed, right? Yeah. How nice it is if you can do this. Yeah. យើងមើលទៅថាវាល្អប៉ុណ្ណានៅពេលដែលយើងជួយបានទាំងមិត្តភក្តិញញោមឲ្យ U-turn តាមញញោមដើម្បីគេផុតពីអបាយភូមិ When you do U-turn, when the loba passes away, how many kinds of cheetahs pass away? បើសិនលោភៈនឹងវារលត់ទៅសួរថាចិត្តប្រមាណដួងរលត់ទៅជាមួយ 8 types of loba cheetahs pass away, right? Yeah. This is what you rightly understand. And this point, I thank to Vannak because he's teaching you that you understand. Otherwise, it's really difficult to make you understand. Now you understand immediately. This is good. Yeah. អញ្ចឹងហើយអាត្មាក៏សូមអរគុណវណ្ណៈដែរដែលបានបរៀនអភិធម្មដល់ញាតិញោមដើម្បីឲ្យងាយយល់ពេលអាត្មានិយាយទៅញាតិញោមយល់ភ្លាមហ្មង You are really the first type of jnana samyutta chaita. Why? These people, all of you are just coming out of the COVID pandemic time, right? Yeah. You just try to leave that pandemic and try to meet Dhamma. How nice it is. How wonderful. ញាតិញោមគិតមើលទៅថាតើវាល្អវាអស្ចារ្យប៉ុណ្ណាសូម្បីតែមានគេទាញញាតិញោមទៅហើយញាតិញោមនៅតែត្រឡប់មកវិញបានទៀត In pandemic time, COVID time, the people are confused, complicated, and business is lost, and everything is